kedam tang hot nili nalitum afan labangso YouTube channel along nang kethan pon Central Selection Board mate help lapen family welfare Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen boreng warsai kapiklang pon do labangso APHUTHAK stame nili labangso YouTube channel on nalitum han nam piklang ik adlo lapen pinia bangke nili nalitum afan labangso aworeng warsai Viva-voce test anotis APHUTHAK labangso video along nang than pachini pon ikpo lapen nalitum stame labangso video bang kicheng pen kijut an langpon igon lapen nalitum jong labangso yalong jong nalitum nang kahumri milang polte keching hon pen subscribe igon lapen latest update kilong verje apan nalitum adung het belarjan theklongi halabangso dim stame nalitum berpon igdet non tangte non pathek pen labangso notice APHUTHAK le chethan pon lonang lapen langpon lonang lapen kedam tang hustame labangso Viva-voce notice bang pipon ikalo ki pipon adet labang ke dag date 9 October 2023 arni sidak publish pon mate ki pipon lo apel labangso awring warsai labang ke Central Selection Board held lapen family welfare hin pensi paklang pon iklo labangso awring warsai lapen labangso awring warsai APHUTHAK stame nili nalitum han YouTube channel long stame paklang ikalo lang dam delang pote nalitum dampen lang dam iko lapen date 9 October 2023 ahot stame labangso anotis bang dak publish pon iklo stame ho dak ki pipon labang ki vinu mate Viva-voce test ke ponzia dim labang ke Karbi Anglong Autonomous Council Secretary diphu labang so dim si tokpon stame ho labang so hot en pon pedet si non puthot akimi dak notice bang dak pipon thu iglo la si labang sok akimia notice labang ke nangli tomhanili napiklang ponji aphan bor I pon ikpo lapen la non akimi notice abang ke la helo dak nalitum thek pon long ikpo screen along semlo Karbi Anglong Autonomous Council Central Selection Board Health and Family Welfare lapen dak adet bang dak 25 October 2023 ani si publish pon iglo lapen dak puthot ki tok pon thu do dak modification dak labang ke dak modify kori pon thu iglo labang so notice allo bang ke lasi lason dak ki tok pon da lason advertisement and numbers tame dak pen tok pon iglo lapen kumama si kijok dun mahal bang so ahur lapen admit cards tame long ik thai puta hailo lapen non bang ke adim lapen timing sidak change pon ik cholo lapen ilia timing lapen adim stame na than pachini pon ikpo lapen pion na phan bang ke dak date of Viva-voce test ke en ponjila bang ke 2nd November 2023 lapen apor la bang ke 10 am pen 4 pm malam lo lapen adim la bang ke Joint Director of Health Service Karbi Anglong diphu labang so adim si en pon ikpo lapen number 2 along bang ward girl afan stame dak 2nd November 2023 arni si en pon po lapen apor labang ta ing sivela lapen adim ta ing sivedlo ward boy dia ikta ward girl lapen pion la tumbang ke ing sivedlo apor lapen adet stame lapen adim stame lapen puthoda ke thom do thula ward boy lapen OPD attendant lapen chukidar latum stafan stame dak arni sivet en pon ikpo lapen apor bangke ing sivedo lapen dak dead la bangke 3 November se en pon ikpo lapen la son thak sidak 6 7 along bang OT attendant lapen cleaner atum fan stame dak ing sivet labang sorni 4 November 2023 arni si en pon ikpo lapen adim labangta ing sivet lo Office of the Joint Director of Health Service Karbi Anglong diphu labang sodim si en ikpo la Viva-voce test bangke lapen dak tok pondo the candidate will be report the venue 30 minutes before the scheduled time for interview labang so interview mate labang so test ki pidunji fanalitum apora tengpen advance 30 minutes aprang snalitum fan kaple damji afansi dak tuning ripon iglo gasinalitum kaan master unser ego labang so video stame kachini netum tu ota hailang asi nalitum labang so video share igon lapen than igon gelan ana porlan ana time si Viva-voce
woki test bang en pon pol apen adim stami nang litum thaningo apen labang so video jong se seri glo pulta alang litum stami video lang ikpen alang litum stami eson sonya lam bang chini pon ikpo asipini ban nilila sort information labang so Viva-voce notice APHUTHAK bang nilina ke than pon jila bang kela anshot lo lapen pena puthot ni leka prega video na 1p2 ikpo jongsin alitum labang so YouTube channel long na ka homri milang pute subscribe ikon lapen latest update kilong verje panstame bell arjan thegloi hodak stame na litum berpon ikdirnon tangte domi thak me kaduka ve Karbi 2.0 YouTube channel long kelang ra doan panstame nilihin pen KARDOM to change your